Tó mo kí gbogbo ilé ẹ káalẹ́. Mi fẹ́ sọ̀rọ̀ tó pọ̀ ní orí iṣẹ́ yìí. Mo fẹ́ kí torí pé àwọn èèyàn ń pè mí púpọ̀ ní àwọn ọkùnrin pé nǹkan ọmọ eléyìí kí á lé ní kì í sì tún ṣe àlè o. Ẹni tí nǹkan ọmọkùnrin ẹ̀ tí ò gbéra mọ́ tó láti gbéra báyìí ni ó dẹnukọlẹ̀ padà ní o. Ẹni tó jẹ́ pé kì í ṣe pé eléyìí tó ń le dáadáa ṣùgbọ́n tí ò le tó o. Eléyìí tí nǹkan ọmọkùnrin ẹ̀ ti dẹnukọlẹ̀ òun ní o. Tá a fi ń jí ní o. Ṣé àwọn kí mo sọ mo là á. Kó má di pé eléyìí tí ń le tẹ́lẹ̀ ẹnìyẹn lọ lójú ó náà lè lò ṣùgbọ́n kó má di pé ó lọ lójú ó di pé ó kàn dúró ṣágídí kó padà tẹ́ èèyàn dá tẹnu ẹ̀ lẹ́tàn ó tún sì dúró síbẹ̀ o. Kẹ́ ẹ má máa sọ pé ọmọ díẹ̀ sí ni o. Kò rí bẹ́ẹ̀ o. Eléyìí tí ò gbéra mọ́ tàbí tí ń gbéra díẹ̀ díẹ̀ tó bá ti le díẹ̀ tó bá ti gbéra báyìí ni yóò tún sorí kọ́ ní o. Kí lẹ́ bá mi wá? Ẹ bá mi wá ikún yẹn a máa gún nínú odó. A máa gún dáadáa tá a bá ti wá gún a tún wá tún sá lóòrùn. Tá a bá ti sá lóòrùn a tún gún. A tún sá lóòrùn a tún gún. Wàhálà rẹ̀ nìyẹn o. A tún gún tí ó kúnná dáadáa. Kíní bàká a gún tí ó kúnná dáadáa. Bàká a máa gún tó máa kúnná dáadáa. Egbò tanná gbowó egbò rẹ̀ á wà tó máa ṣe díẹ̀ a máa gún tó máa kúnná. Kíní èso ọ̀pápárá a máa gún ó máa kúnná. Èèsàn èkùrọ́ a gbé fún ẹ̀rọ wọn á lọ tá a bá sì lè gún náà tó máa kúnná tá a máa jọ. Orí ìjàpá mẹ́wàá a máa gún ó máa kúnná. Ṣé ẹ rí yèrèpè iṣẹ́ tí mo fẹ́ fi sílẹ̀ yìí gbogbo ẹni tí ó bá ṣe gbogbo ẹni tó bá máa ṣe iṣẹ́ yìí yóò san sinap. Mo fi ilẹ̀ pé ìyọ́ ń bẹ̀ o ṣùgbọ́n yóò san sinap. Iṣẹ́ ìjẹun gidigidi òun ni. Yèrèpè èso yèrèpè yẹn ẹ jẹ́ ká já láàárọ̀ tá a bá ti já tàbí eléyìí tí ò tí gbẹ ká já ká là ká kó àwọn kíní inú ẹ̀ jáde. Èso síìdì inú ẹ̀ yẹn ká kó jáde. Ẹ jẹ́ ká lọ̀ kó kúnná. Gbogbo ẹ̀ ká wá dàpọ̀ ká tún wá gún dáadáa kó kúnná lúbúlúbú. Egbò kọ́ni lẹ́jẹ̀ ẹ jẹ́ ká wá. Ṣé àpò ti di ikún bàká egbò tanná gbowó egbò kọ́ni lẹ́jẹ̀ yèrèpè orí ìjàpá èso ọ̀pápárá èèsàn èkùrọ́ gbogbo ẹ̀ a máa sọ di powder. Tá a bá ti sọ di powder tó ti kúnná dáadáa ẹ jẹ́ ká dà ká rọra nà fẹ́lẹ́fẹ́lẹ́ ká wá mú àkùkọ dìyẹ ká wá mú àkùkọ dìyẹ ká gbé odó sílẹ̀. Tá a bá ti gbé odó sílẹ̀ a wá gbé orí ọrùn a kọ́kọ́ gé orí adìyẹ yẹn. Tá a bá ti gé orí adìyẹ yẹn ṣé mọ̀ pé yóò ku ibi ọrùn tí máa ń ṣe pọ́nkí tí máa ń mì lọ mì bọ̀ yẹn a wá gbé sétí odó a gún mẹ́ta ẹ̀ la máa lò. Mẹ́ta àkùkọ dìyẹ mẹ́ta la máa gé ọrùn ẹ̀ kó lè ká dáadáa. A máa gún òun náà ó máa kúnná dáadáa a máa sá ó máa gbẹ a máa sọ gbogbo ẹ̀ di powder. Iná ọmọ rárá. Ẹ jẹ́ kí a sọ gbogbo ẹ̀ di powder kó di lúbúlúbú ká sá kó gbẹ ká lọ̀ kó kúnná dáadáa. Ẹni tí nǹkan ọmọkùnrin ẹ̀ ò bá gbéra mọ́ rárá ẹ jẹ́ kó máa fi mu kọ. Ẹ jẹ́ kó máa fi mu ẹ̀kọ gbóná kó lò ó láàárín ọjọ́ 15 kó wá wo bó bá ṣe rí kó lò ó. So ká ti sọ gbogbo ẹ̀ di powder. Tá a bá ti sọ di powder ẹ jẹ́ kí ẹni tí nǹkan ọmọkùnrin ẹ̀ ò gbéra mọ́ rárá kó máa fi mu ẹ̀kọ gbóná. Kò ju bẹ́ẹ̀ lọ. Ẹ rí i pé oríṣi nǹkan bíi 7 ló wà níbẹ̀ sí 8. Ikún bàká egbò tanná gbowó egbò kọ́ni lẹ́jẹ̀ yèrèpè orí ìjàpá èso ọ̀pápárá èèsàn èkùrọ́ àti pọ́nkípọ̀nkí ọrùn adìyẹ àkùkọ dìyẹ ni o. Ẹ jẹ́ kí ẹni náà kó máa fi mu ẹ̀kọ gbóná
lóòótọ́ ẹ ti gbìyànjú oríṣiríṣi, ẹ gbìyànjú eléyìí wò. Ìdí tí kò ṣeé fi ṣe pakuruku ṣe tí fún ẹnìkan òun náà ní gbogbo àwọn èròjà àti wàhálà tó ní nínú, kì í fẹ́ jẹ́ kí àwọn èèyàn ṣe, kì í ṣe pé àwọn èèyàn ò mọ̀, àwọn èèyàn mọ̀ pé tó kó bá kú pátápátá, tí nǹkan ọmọkùnrin bá kú pátápátá tó bá lò, dandan ni ó gbọ́dọ̀ ríṣẹ́, ó gbọ́dọ̀ yàtọ̀. Ṣùgbọ́n torí wàhálà tó ní nínú, ẹ̀yin náà wò kéèyàn tó gún odidi ẹkún, kéèyàn tó sọ di powder, kéèyàn tó gún gbá, kéèyàn tó gún àwo, so nǹkan yẹn kì í jẹ́ káwọn èèyàn fẹ́ ṣe. Ṣùgbọ́n ẹni tó bá ṣe kò ní kábà, ẹni tó bá lò kò ní, tí nǹkan ọmọkùnrin ò bá ṣiṣẹ́ mọ́ rárá, ẹ jẹ́ kó lò, kó wá fún wa lábọ̀ bó bá ṣe rí. Ẹ gbìyànjú ẹ̀, iṣẹ́ tó dáa ni. Gẹ́gẹ́ bí mo ti sọ síwájú o, nǹkan ọmọkùnrin tó dẹnu lẹ̀, tó ti dẹnu kọlẹ̀ mò ń sọ o, tó ti dẹnu kọlẹ̀, kódà téèyàn ó fi gbó, tí ó fi pé ọmọ 75 80 yóò sì máa jẹun lọ ni. Mo kí gbogbo ilé lẹ́ẹ̀kan sí ẹ ṣé o. Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe máa ń sọ pé orí àkọ́kọ́ tẹ́ ẹ ṣe fún wa náà ni pé kẹ́ bá wa subscribe sí YouTube channel wa Ọmọgíẹ̀sì TV. Ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ ti tèmi 08061408254. Orí Facebook ni màá fi eléyìí sí torí pé mo fẹ́ kí àwọn èèyàn jẹ àǹfààní ẹ̀, kò ní jẹ́ YouTube, màá fi sórí Facebook káwọn èèyàn jẹ àǹfààní ẹ̀. Ẹni tó bá gbìyànjú tó bá ṣe é sílé, síbí kan ní bàbá tó fún mi ní àṣírí, síbí kan 5,000 ni, síbí ìmùkọ̀kan is 5,000 naira. Kọ́lọ́run kó gbàdúrà wa.